Сывлӑх сунатӑп, Пехил кӑларӑма куракансем, православи йӑли-йӗркипе пурӑнакансем. Эфирта черетлӗ чун апачӗ. Кӑткӑслӑ ыйтусене тата ӑнланманлӑхсене пире яланхилле Гурий атте тӗплӗн уҫӑмлатса парать. Сывлӑх сунатӑп, Гурий атте. Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ телевидени пӑхакансем, пурсӑра та канӑҫлӑх пултӑр. Ноябрь уйӑхӗнче пуриншӗн те паллӑ ӗнтӗ, православи йӑли-йӗркипе пурӑнакансемшӗн чылай паллӑ пулӑм. Вӗсенчен пӗри вӑл Михаил Архангел кунӗ тата Раштав типпи. Анчах та вӗсем вӑл ыйтусем ҫине куҫас умӗн сирӗнтен манӑн чӑваш служби пирки пусӑм тӑвас килет ӗнтӗ. Шупашкарта вот мӗнлерех вӑл чӑваш служби иртет тата эсир мӗнлерех куратӑр ӑна? Чӑнах та, эп хам та вӗреннӗ те чиркӳ славян чӗлхипеле кӗлтума ҫӑмӑлтарах пек туйӑнать. Чӑвашла эпир кӗлтӑвапӑр-ха, вулапӑр та, юрлапӑр та, анчах хальхи ҫамрӑксене питӗ йывӑртарах вӗсемшӗн. Ҫавӑнпа эпир халь хамӑр чиркӳре кашни кун «Отче наш» чӑвашла «Эй, ҫӳлте аттемӗр» юрлаттарапӑр халӑха. Питӗ юрласшӑн мар. Юрлакансем пирӗн юрлаҫҫӗ. Пирӗн чиркӳре кашни кун калап хамӑр юрлакансене юрлар-ха чӑвашла, чӑвашла сехет кӗлсем вулар-ха, каҫхине, каҫхи кӗлсенче те чӑвашла вулама тӑрӑшӑр тесе калап вӗсене вӗрентеп. Чӑнах та пирӗн чиркӳре ҫавӑн пек хутран хут чӑвашла кӗлӗ тума тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах та каларӑм ӗнтӗ, ҫамрӑксене йывӑр вӗрентме, кам вӗренмен чӑваш чӗлхине, вӗсемшӗн питӗ йывӑр. Пӗрне-пӗри итлесе вӗренеҫ-ха ӗнтӗ. Тавтапуҫ Тора халӗ шкулта вӗрентме пуҫларӗҫ чӑвашла, ӗлӗк вӗрентмен-ҫке. Эп хам вӗреннӗ чӑвашла, мана ҫӑмӑлтарах. А вӗсемшӗн кайран вӗрентме пӑрахнӑ-ха та, ҫавӑнпа йывӑр вӗсене. Тата хулара, хулара ытларах вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ялсенче чӑнах та пӗтӗм службӑна чӑвашла, пӗтӗм чӑваш службӑна, пӗтӗм ҫулталӑкри пӗтӗм праҫниксене, вырсарникунсене веҫех чӑвашла куҫарнӑ. Пӗтӗм кӗнекесем пур, мӗнле кӑмӑллӑ, шырамалла анчах. Кам шырать тупать. Хам аслап, хам чӑвашла ҫырса илнӗччӗ, псалтирь, Евангели хама валла, хама валли шкулта вӗреннӗ чухнех. Вот тупсассӑн ҫырса илме те пулать. Пирӗн салтака кайиччен Канашра чирке ҫӳреттӗмччӗ унта. Алпа ҫырнӑ кӗнекесенчен юрлаттӑмӑрччӗ, вулаттӑмӑрччӗ. Питӗ лайӑх, хитре шӑрҫа пек ҫырнӑччӗ ҫавӑн пек ҫынсем. Халӗ пур ӗнтӗ Вот ҫавӑнпа ман хамӑн питӗ вулас килет, юрлас килет чӑвашла веҫех ӑнланап. Вырӑсла пӗлеп пулсан та чӑвашла веҫех пуҫа пырса чӗрене кӗрсе вырнаҫать. Вырӑсла славян чӗлхипе вулани ӗмкех мар. Халь, халӗ сӑмахран илсессӗн Библиде чӑвашла пур та ӗнтӗ. Эсир мӗнлерех куратӑр вот? Чӑвашла пин Библи татӑкӗсем ӗлӗкех пур, ӗлӗкех пулнӑ ӗнтӗ. Пирӗн аслӑ куҫаракан Яковлев куҫарса хӑварнӑ. Халӗ вара пӗтӗмӗшпе куҫарнӑ унта. Лайӑх питӗ куҫарнӑ. Мана килӗшет. Эп ӗлӗк-авалах вулан пулсан та, халь урӑх сӑмахсем пӗртак урӑхларах пулсан та, пӗрех мана вӑл мӗнле кӑмӑла пӗртте тӗлӗнтермест. Питӗ аван, лайӑх куҫарнӑ. Пирӗн чиркӳре халь татах чӑвашла библисем илсе килӗҫ та сутма пултаратпӑр, кама кирлӗ килсе илме пултарӗҫ пирӗн чиркӗве. Апла пулсассӑн ҫитес вӑхӑтра ӗнтӗ ытларах чӑвашла службӑсем иртессе шанма пулать тесе калама пулать. Эп ӑна Ҫӗнӗ Шупашкартах илтсеччӗ унта. Пӗр атте Турра та чӑвашла юрлаҫҫӗ, ҫӳлте аттемӗре те чӑвашла юрлаҫҫӗ, ыттисене те ҫав князь Владимир соборӗнче. Ҫавӑнтан мана питӗ килӗшрӗ вӗсем ҫавӑн пек чӑвашла юрлани. Унта эп кашкӑнах пулмасть ӗнтӗ, пӗлмест, мӗнле, пӗлместӗп, мӗнле вӗсем кашни кун вулаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Вот праҫниксенче эп хам тӗлӗнсе. Ҫавӑнпа халь вӗт-ха ашшӗ-амӑшӗ чӑвашла пӗлет, ачасем чӑвашла пӗлмеҫҫӗ. Ҫав питӗ вот пачӑшкӑсем мӗн чул пирӗн чӑваш ҫӗрӗнче пур, вӗсем пурте чӑваш ҫемйинче тухнӑ. Ашшӗ-амӑшӗсем пурте чӑвашла калаҫаҫҫӗ, а ачасем вара вот пирӗн чиркӳре те ҫын пекех вот ашшӗ-амӑшӗ чӑваш, ача вара чӑвашла калаҫасшӑн мар. Ҫавӑн пек вот тӗлӗнмелле. Эп калап вӗсене, вӗренер-ха чӑвашла теп. Пирӗн-ха вырӑс пачӑшкӑсем чӑвашла вӗреннӗ. Пачӑшка Борис Сороастров фамилиллӗ. У вырӑс пулсан та чӑвашла вӗренсе, чӑвашла вуланӑ, чӑвашла юрланӑ, чӑвашла сӑмахсем те каланӑ халӑха. Тӑрӑшсан пулать вӗт-ха. Ну, тепӗр ыйту ӗнтӗ, тепӗр тема ҫине куҫнӑ май ҫитес вӑхӑтра ӗнтӗ Михаил Архангел кунӗ. Вот ҫынсен еплерех хатӗрленмелле вӑл куна тата вот мӗнлерех пӗлтерӗшлӗ? Ноябрь уйӑхӗнче савӑнӑҫлӑ пысӑк праҫник. Ҫутӑ праҫник вӑл Михаил Архангелӑн унӑн унпа пӗрле пӗлӗшӗнчи ӳтсӗр вӑй-хӑватсен праҫникӗ. Эпир вӗсене Архангел Михаил Асли, ыттисене ангел тетпӗр. Ангел вӑл хыпар калакансем, Тура пулӑшакансем, пире пулӑшакансем, пирӗн кашнин ҫыннӑн хӑйӗн тата ангел пур. Кашни чиркӗвӗн, кашни хулан, кашни ялӑн ангел пур. 21-мӗш кунӗнче, ҫак ноябрь уйӑхӗнче, ҫав пысӑк праҫник, у нас собор тетпӗр, пӗтӗм пухӑвӗ, ангелсен пухӑвӗ, Михаил Аслӑ мӗнле калмалла, ертсе пыракан теприн те вӑрҫӑра ҫар пуҫлӑхӗ тепӗр, ҫавӑнпа ӑна шлемпа ӳкереҫҫӗ турӑш ҫинче, алӑнче те хӗҫ е копье пур тата ун урайӗнче тата дракон ҫӗнтернӗ. Вот ҫавӑн пек турӑш ҫинче ӳкереҫҫӗ ӑна. Вӑл мӗн тет ӗнтӗ Михаил Архангел вӑл пур таса марлӑхпа кӗрешекен тата вот ҫар ҫыннисене хӳтлӗхе. Чӑнах та, тӗрӗс калатӑр, ҫавӑнпа ун аллинче хӗҫ. Усала хирӗҫ ҫапӑҫакан ҫак ӗҫпе пӗле кутаранччен сыхласа усрать. Сыхласа. Пӗтӗм Израиль халӑхӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ вӑл Турӑ Египетран Израиль кӑларсан чуралӑхран кӑларсан вӑл вӗсен пуҫлӑхӗ пулса пырнӑ. Вӗсем, ангелсем, ҫынтан малтан пулнӑ, вӗсене Турӑ пултарнӑ. Анчах та вӗсен пӗр пуҫлӑхӗ, Денис вырӑсла каласан, пӗртак мӑнкӑмӑлланса кайнӑ та хӑй Турӑ пуласшӑн пулнӑ. Вара хӑйпе пӗрле нумаях темелле мар ӗнтӗ, ҫӳре темелле мӗнле, унпа пӗрле ангелсем те мӑнкӑмӑлланса кайнӑ. Вара вӗсене Тура хирӗҫ тӑнӑшӑн Архангел Михаил, Михаил вӑл нем та турӑ мар тек куҫармалла пулать ӑна, тӗрӗс куҫараҫҫӗ, никто яко Бог вырӑсла калатпӑр ӗнтӗ. Никам та турӑ пек мар тесе турӑ хӑвачӗпе хӑватланса вӗсене пӗлӗшӗнчен антарса янӑ ҫапӑҫса, вӑрҫа кӗрсе. Ҫавӑнпа ӑна вӑрҫӑсен пуҫлӑхӗ теҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӑл усала хирӗҫ хӑватланса ҫав мӑнкӑмӑлланӑ ангелсене пӗлӗтҫинчен хуса янӑ. Ҫавӑнпа Турӑна ирӗк панӑ пулсан та ҫав ангелсене вӗсем ҫав мӑнкӑмӑлланӑ хыҫҫӑн ырӑ тӑвакан ангелсем тата ытларах хӑватланнӑ Турӑсене тата хӑват тӗреклентернӗ. Вӗсем вара ирӗклӗ пулсан та усал тӑваймаҫҫӗ халь. Эпир те ҫынсем ҫемӗк тӑма пултаратпӑр. Хамӑр пурнӑҫра ырӑ туса пурӑнсан-пурӑнсан эпир хӑватланса, тӗрекленсе пыратпӑр та вара пире усал тӑвасси пуҫа та пӗртте пырса ҫапмасть. Эпир ырӑ тӑма тӑрӑшатпӑр. Ун пек ҫынсем пирӗн святойсем тепӗр. Вӗсем нумай пулнӑ. Халь те пирӗн хушша вӗсем пур. Анчах вӗсем ӳтлӗ, ангелсем ӳтсӗр. Ҫавӑнпа тӗнче малтан ӳтсӗр тӗнче пуҫланнӑ, сывлӑш тӗнчи теприн те, а ҫӗр ҫинче пирӗн ӳтлӗ. Ҫавӑнпа ҫӗр ҫинче ҫынсем ангелсем пек пурӑнаймаҫҫӗ. Ангел пек анчах пурӑнма пултаратпӑр. Мӗн тӗшне пирӗн ӳт пур. Эпир ӳтлӗ. Ӳтлӗ ӳтрен тухсан вара пирӗн чун ангел пек пурӑнма пултарать. Анчах та унта вара пирӗн ӳт ҫук пирки ӗҫсем тӑваймастпӑр. Пирӗн май ҫук пулмасть. Ҫавӑнпа эпир ҫӗр ҫинче ангел пек пурӑнма пултаратпӑр. Вот ҫынсен хӑҫан асӑнмалла Михаил Архангела, мӗнле йывӑрлӑхсенче асӑнмалла? Вот ахальтен ҫакса ҫӳремест-ҫке, хӗҫпе тӑмасть копипе, ҫавӑнпа вӑл тӑшмансенчен хӳтӗлет. Вӑл хӑватлӑ ҫар пуҫлӑхӗ шуйттанпа ҫырса хӑварнӑччӗ Моисей ӳчӗшӗн те ҫапӑҫнӑ. Мӗншӗн тесен шуйттан Моисей ӳтне халӑха пуҫҫаптарма тӑрӑшнӑ еврей халӑхне. Ҫавӑнпа вара Моисей ӳчӗ ҫуккӑ. Вӑл Архангел Михаил хӑй ирӗкӗпе мар, Турӑ сана чартӑр тесе каланӑ. Ҫавӑнпа эпир ыйтатпӑр пулӑшу Михаил Архантан пире пулӑш-ха тесе, вӑл вӑй-хӑвачӗ пур пирки пире пулӑшма пултарать. Эпир унтан ыйтап пулсан тӗлӗнмелле, а тата кӗлӗ йӗрки те пур. Ӑна астӑвап пӗчӗк чухнех таҫтан тупнӑччӗ ман тахампа ҫав Михаил Архангела кӗлтумалли, ыйтмалли пурнӑҫра хӳтӗлеме. Пирӗн Шупашкарта ун ячӗпе чиркӳ пур ҫав Атӑл хӗрринче. Питӗ ӗлӗкхи авалхи чаплӑ чиркӳ. Чӑваш ҫӗрӗнче те чиркӳсем пур. Нара Чӗккинче. Унта ҫав кун питӗ уяв пысӑк праҫник тӑваҫҫӗ. Ноябрь вӗҫӗнчен те кӑҫал черетлӗ типӗ килет. Раштав типпи вӑл ӗнтӗ вӑрӑм типӗ пыракан типӗ. Ҫынсен еплерех хатӗрленмелле ҫак типпе тата мӗнле пӗлтерӗшлӗ вӑл халӑхшӑн? Эпир типӗ тытсан Христос ҫуралнине кӗтсе илетпӗр, пысӑк праҫнике. Ҫавӑнпа хамӑра хамӑра пӑта тӗрӗслетпӗр. Хамӑра мӗнле каламалла вырӑсла тренировка тӑватпӑр. Ҫав тип тытасси, хамӑра вот пӗртак хӗстересси. Тип тытасси вӑл апат-ҫимӗҫ анчах килмест. Апат-ҫимӗҫпе тип тытаканни какай ҫименни, сӗт, ҫӑмарта, сыр ҫименни вӑл ӑна вырӑсла диета тетпӗр. Тип тытасси вӑл хамӑрӑн пурнӑҫа пӗртак хӗстересси. Мӗнле кӑмӑллӑ хамӑра тӗрӗслесси. Эпир пултаратпӑр-и ҫавӑн пек 40 кун хамӑра хӗстерсе пурӑнма? Ӗлӗк-авал 11-мӗш ӗмӗрччен 40 кун типӗ тытман раштав ҫитиччен. Ун чухне хӑшсем ҫичӗ кун типӗ тытнӑ, хӑшсем ытларах. Вара 11-мӗш ӗмӗрте шутланӑ ҫав Моисей Синай тӑвӗҫӗнче Турӑн саккунне илнӗ ятпала. Унта вӑл 40 кун пурӑннӑ Синай тӑвӗҫӗнче кӗлтуса. Ҫавӑнпа вара шутланӑ раштав ҫитиччен 40 кун типӗ тытма. Ҫак типӗ вӑл питех хӑватлӑрах мар темелле ӗнтӗ е Успени Турамӑшӗн ҫывӑрса праҫник умӗн е Мӑнкун умӗн эпир ытларах хамӑра хӗстерсе типӗ тӑватпӑр чухне пул та ҫиместпӗр. Ҫак Равшта типпинче пӗртак вара пӗр ҫӑмӑлтарах, ҫемҫерех теприн типӗ тытатпӑр. Хамӑра пулӑ ҫиме те ирӗк паратпӑр. Кам мӗнле типӗ тытать ӗнтӗ. Хӑшӗсем эрнипелех пулӑ ҫимеҫҫӗ, шӑматкун васанок анчах. Теприсем пулӑ ҫимеҫҫӗ юнкунпа эрнекун. Теприсем вот камӑн вӑй ҫук, вӗсем хӑйсен йӗркипе. А вот пӗтӗмӗшле илсессӗн мӗнлерех тытмалла типпине чиркӳ йӗркипе мӗнлерех тӗрӗс пулать? Пӗтӗмӗшпе илсен хамӑр хамӑр шухӑшсене, куҫсене усал тӑвас, усал калассинчен хӗстересси ҫав вӑл типӗ тытасси, хамӑн чӗрене тасатасси. Апат-ҫимӗҫ вӑл пире пулӑшать хамӑра пӗртак ирӗкке ярасран, хамӑра ҫӑмӑлтан ҫӑмӑлтарах пуласран, ҫӑмӑлттай пуласран ҫав вот апат-ҫимӗҫрен те килет. Нумай ҫынсен нумай ҫыврас килет, нумай ҫынсен вӑй та нумай пирӗн, вӑйне ӗҫте хума ҫуннипе ҫуккипе эпир тем те тума пултаратпӑр. Унта-кунта ҫӗрӗпе ҫывӑрмастпӑр. Типӗ тытакан унӑн пӗртак вӑйӗ те пӗтет. Шухӑшсем те тасалаҫҫӗ, чӗре те тасалать, ҫуталать. Пӗрремӗшӗ апат-ҫимӗҫ енчен илсессӗн мӗн ҫиме юрать е мӗн ҫиме юрамасть? Апат-ҫимӗҫ енчен каларӑм ӗнтӗ. Типӗ тытатпӑр, типӗ тытас вӑл кунӗпе ним те ҫиместпӗр, ним те ӗҫместпӗр. Каҫпала пӗр татӑк ҫӑкӑр, стакан шыв. Вӑл ҫав выҫлӑ пурӑнасси, чӑн-чӑнах типӗ тытасси. Анчах эпир типӗ тытатпӑр теппӗр те, анчах хамӑр кунӗпе ҫиетпӗр. Пахча ҫимӗҫсем е халь калаем тарашлы темӗнччӗ пулӑ та ҫиетпӗр. Вӑл пӗртак хамӑра ҫемҫетесси. Хытӑ тытасси вӑл чӗмек каларӑм ӗнтӗ. Кунӗпе ҫиместпӗр, ӗҫместпӗр. Теприсем ҫавӑн пек ҫынсем пур, 40 кун ним те ҫимеҫҫӗ. Эп хам тӗлсесе пӑхнӑ, 3 кун ӗҫмесӗр пулма пулать иккен. Хам ҫинче эп ун чухне Иерусалимре пурӑннӑ ӗнтӗ, унта Турӑ хӑвачӗ пирки ҫавӑнпа ҫӑмӑлтарах пулмалла. А кунта вот эп чӑваш ҫӗрӗнче типӗ ҫавӑн пек пӗртак йывӑртарах. Те кунта пирӗн ҫанталӑк ҫавӑн пек ытларах мӗнле кӑмӑллӑ. Йывӑр ӗнтӗ пуль. Йывӑртарах пуль. Унта те кунта Турӑн ырӑлӑхӗ сахалрах пуль хамӑрӑн кӗлтӑман пирки. Ҫавӑнпа кам мӗнле вӑй-хӑват пур, Турра типӗ тытасси кирлӗ мар. Типӗ тытасси вӑл пире кирлӗ. Пире хамӑра кӑларӑм тӗрӗслеме ӗнтӗ. Ҫавӑнпа кашни хӑйӗн ирӗк пур, мӗн чухлӗ вӑл типӗ тытать, мӗн чухлӗ вӑй-хӑват пурӑн, хӑйӗн мӗн чухлӗ кӑмӑл пур. Эп вот тӗслӗхрен ирхине уже миҫе ҫул ӗнтӗ 10-11 апат ҫимест, шыв та ӗҫместӗп. Кашни кун сурпӑра пулап та ирхине антидор, просвора, святой шыв ӗҫеп те, каран вара ҫын пек вот вӗрентнӗ хама хам, ҫын пек ирхине апат ҫимесӗрех пурӑнма пултарап. Вот ӗлӗк-авалах мана ват ҫынсем вӗрентнӗччӗ. Апат кӗлли пӗтиччен ҫимеҫҫӗ, ӗҫмеҫҫӗ тесе. Эп ҫына кутараччен тытса пырап. Вӗрентнӗ те мана мӗнле камӑлла ангелсем пек мана хӑватлӑнарнӑ, эп ҫава хӑватлӑха халь те тытса пырап. Пӑсаймас. Ман ирӗк пулсан та тепӗр чухне ирхине шутлап, кунӗпе ниҫта ӗҫмен пирки ирхине ҫиме пултарап. Анчах вӑл ман ирӗкрен килет. Эпӗ ҫиеп-и, ҫиместӗп-и, анчах та ҫимесен тепӗр чухне чӑнах та вӑй пӗтсе каять, вара ҫылӑх пирки те шухӑшсем кӗмеҫҫӗ, вӑй ҫукки пирки. Вот ҫав типӗ тытасси, ҫылӑх тумас марри, ҫынна ырӑ тӑвасси типӗре ытларах ырӑ тума пулать. Ҫынсене, чухӑн ҫынсене, камӑн ытларах нумай ачасем, мӗншӗн тесен типӗре пӗр какая сӗт ҫӑмарта сӗр ҫиместпӗр, вӗсем вырӑнне пирӗн пӗртак кӗсьере укҫа та юлать. Ҫав укҫапала пӗр пулӑшма тӑратпӑр чухӑнсене. Вӑт ҫав типере ырӑ тӑвасси питӗ кирлӗ. Сӑмахран, ҫын типӗ тытрӗ пулсассӑн ҫур уйӑх иртет, чӑтаймарӗ сӑмахран. Ҫирӗ тейӗпӗр ӗнтӗ тата унсӑр пуҫне харсӑрланчӗ теме пулать ӗнтӗ. Ну, пурнӑҫ... Чирлӗ ҫынсем. Вара вот мӗнле вӑл типӗ тытайман пулать ӗнтӗ. Унӑн тепӗре мӗнлерех, тепӗр хутӗнчен мӗнлерех пулмалла унӑн? Ҫук, типӗ тытайманни пулмасть. Типӗ тытакан ҫын никама та каласа пама юрамасть, эп тип тытап тесе. Никам та ан пӗлтӗр. Мӗншӗн тесен эпир Турӑ умӗнче типӗ тытатпӑр. Турӑ ячӗпе типӗ тытмалла. Типӗшӗн типӗ тытмаҫҫӗ, Турӑшӑн, Христос ячӗшӗн типӗ тытаҫҫӗ, ҫавӑнпа вара пире ҫӑмӑл типӗ тытма. Ҫавӑнпа ҫынсем умӗнче типӗ тытма кирлӗ мар, ҫынсене кӑтартма кирлӗ мар. Хамӑр килте пӗр ҫын калать, пирӗн квартира, пирӗн пустынька тет. Мӗнле калама монастырь пулать пирӗн квартир. Унта мӗн тӑватӑр, Турӑ анчах пӗлет, ҫынсем ан пӗлччӗр. Вот ҫав чи кирли. Хамӑр тип тытнӑ ҫынна каласа парсан, пирӗн усси ҫук тип тытни. Ҫавӑн пекех эпир каларӑм ӗнтӗ, хамӑрӑн ирӗк типӗ тытатпӑр эпир, пӑсатпӑр-и, Турӑ умӗнче явап тытатпӑр. Ҫавӑнпа пирӗн каҫару пур, Турӑ умӗнчен каҫару ыйтатпӑр. Эпир кашни кун ҫывӑрас умӗн Турӑ каҫар тетпӗр, кунӗпе мӗн ҫылӑха кӗни унччен та типӗ тытма пирки те Турӑ каҫару ҫитмерӗ ман, сӗт ӗҫрӗм е нумай ыйтаҫҫӗ, простокваша, турӑх ӗҫмелле мана врачсем каланӑ теҫ, е калаҫҫӗ врачсем ман какай ҫимелле теҫҫӗ, е мӗнле кӑмӑла чӑх-чӗп бульонӗ, вӑл кашни хӑйӗн вӑрттӑнлӑх пурлӑр. Кӑларӑм ӗнтӗ, типӗ тытасси вӑл Турра кирлӗ мар, вӑл пире кирлӗ. Ҫавӑнпа пирӗн хамӑрӑн ирӗк. Вӑй пур, типӗ тытатпӑр. Чирлетпӗр пулсан вӑй типтетни усси ҫук, вӑй пӗтсе кать, эпир начарланса ҫитетпӗр, а типерех ӗҫлемелле тата. Шӑпах та ҫавӑн пирки ачасем, чирлӗ ҫынсем, инвалидсем унта камӑн вӑй-халӗ хавшактарах ӗнтӗ, вӗсен мӗнлерех пулмалла? Вот ҫавӑн пирки, чирлӗ ҫынсем пирки Иоанн Кронштадтский святой ҫын, пачӑшка, каласа хӑварнӑ унӑн кӗнеке ҫинче. Вӑл чирлесен чипере ӑна тухтӑрсем, врачсем чӑх-чӗп чӗппи бульон ҫимелле теҫҫӗ. А вӑл малтан аннерен ыйтам-ха тет. Мӗн анне мана калать тет. Ҫыру ҫырсарать, амӑшӗ ӑна ҫырсарать. Вилсессӗн те тет, типне ан пӑс тет ҫырса. Вот анне мана ҫиме ҫырса тет. Эп типе тытайм, пӑсма пултараймастӑп, чирлӗ пулсан та тет. Ҫавӑнпа чирлӗ ҫынсен вӗсен хӑйӗн ирӗкӗ, вӑй пур, тип тытма пултараҫҫӗ, вӑй ҫуккӑ, ҫимелле апатне. Амӑшӗн тесен кунӗпе пӗр апат ҫиместпӗр, шыв ӗҫместпӗр, эпир пӗртак улшӑнса каятпӑр, эпир ҫиленме пуҫлатпӑр. Пирӗн кунта сок тухать те, пуҫа пырса ҫапать те вара тарӑхма пуҫлатпӑр. Мӗншӗн тесен кунӗпе апат ҫимен-ҫке, апат ҫимен ҫын ҫавӑнпа вӑл хӑрушӑ теҫҫӗ ӑна. Вот ҫавӑнпа Турра пулӑшу ыйтмалла. Ҫавӑн пек ҫилӗллӗ ан пултӑр тесен ҫынсем хамӑр та ҫилӗллӗ пулмалла мар тесен Турра пулӑшу ыйтсан Турӑ вӑй-хӑват парать пире, вара пирӗн ҫиллӗх пӗтет. Анчах та Турӑ пулӑшмасан эпир ҫиленсе каятпӑр, тарӑхса каятпӑр. Пирӗн кунта ҫавӑрттарма пуҫлать усал чӗрере. Ҫавӑнпа патне ҫимелле. Хуть темӗн те. Мӗн пирӗн чун ыйтать, чӗре ыйтать, мӗнле ҫимелле. Пирӗн хамӑн ӳт хӑех пӗлет мӗн пире кирлине. Ҫавӑнпа е камӑн турӑх ӗҫмелле, е камӑн сӗт ӗҫмелле, анчах та ҫынна калама юрамасть. Никам та ан пӗлччӗр. Ачасем пирки те. Эп хам пӗлеп, пире анне типӗ тыттаратчӗ, эпир хаваспах типӗ тытаттӑмӑрччӗ. Тепӗр ачасем так та тытаймаҫҫӗ, теприсем пур, ачаран килет. Ашшӗ-амӑшӗ мӗнле малтан вӗрентсе калаҫҫӗ тухтӑрсем, ачана тет тӑватӑ ҫула ҫитчен вӗрентмелле тет. Кана вара эсир кая юлнӑ тет. Хӑвӑр тӗслӗх панчах вӗрентме пултаратӑр тет. Ҫавӑнпа атте-анне типӗ тытать пулсан, эп те ирӗксӗр типӗ тытатӑп. Тепӗр ыйту ӗнтӗ, халӑха кӑсӑклантаракан ыйту, сӑмахран, ҫак Михаил Архангел кунӗ хыҫҫӑн е типӗ тытмалли вӑхӑт пуҫланнӑ хыҫҫӑн туйсен туйсем кӗрлеме пӑрахмалла, туйсене мӑшӑрланма? Туйсем кӗрлеме пӑрахаҫҫӗ 28-мӗш числаччен. Вара 28-мӗш числара пуҫланать типӗ, раштав типпи, вара 19-мӗш январьчченех туйсем пулмаҫҫӗ, венчет тумаҫҫӗ. Аслӑ типӗре, типӗ, раштав типпи, раштав типпи хыҫҫӑн вара святой кунсем пуҫланаҫҫӗ, святка тепӗр вырӑсла. Ҫав Христос шыва кӗричченех вара ун хыҫҫӑн пуҫлатпӑр венчет тума. Ҫавӑн пек вара 40 ытлашши кун пулать вӑл, венчет тумаҫҫӗ, туй тумаҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек. Михаил Архангел кунӗ хыҫҫӑнах юрамасть ӗнтӗ ӑна тума? Юрать. Халь эпир эрнере тӑватӑ хут венчет тӑватпӑр-ҫке. Тунтӑ кун, юн кун, эрне кун, вырсарни кун. Вот пирӗн 28-мӗш кун лекет пулсан вырсарни кун, эрне кун венчет тӑватпӑр. Е шӑматкун лексен вара эрнекун венчет тумастпӑр. Е кӗҫенекун лексен вара юнкун венчет тумастпӑр. Вот ҫавӑн пек 26 ҫирӗплӗмӗш кунчченех туй тума пулать. Михаил Архангельсен те ик-виҫ кун тата туй тума пулать. Ирӗк пур чиркӳпе, чиркӳ уставӗпеле. Тавтапуҫ Гурий атте ҫак ыйтусем ҫине тӗплӗн уҫӑмлатса панӑшӑн, хуравланӑшӑн. Тепре тӗл пуличчен, тавтапуҫ. Сире те тавтапуҫ ҫакӑнта ӗҫлекенсене. Турӑ сире пулӑштӑр. Тепре тӗл пуличчен. Тавтапуҫ. Тепре тӗл пуличчен.